Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di video pembelajaran praktik baik inovatif. Saya Hadijah, SSMPD, I'm the English teacher at SMP 2 in Mekang, Sulawesi Selatan. Saya akan berbagi praktik baik pembelajaran berbasis proyek yang telah saya terapkan di kelas, yaitu meningkatkan kemampuan bahasa Inggris peserta didik melalui traveling keliling dunia. Mau tahu keseruan siswa traveling keliling dunia? Mari ikuti kegiatan mereka. Adapun tujuan mata pelajaran bahasa Inggris lanjutan PASEF yang terdapat dalam kurikulum revisi 2024 adalah untuk memastikan peserta didik menggunakan bahasa Inggris secara mandiri dan dengan rasa percaya diri berkomunikasi baik secara lisan maupun tulisan dalam 3 jenis teks, yakni eksposisi, narasi, serta diskusi. Keterampilan berbahasa tersebut terintegrasi dalam 4 keterampilan berbahasa, yaitu speaking, reading, writing, dan listening. Idealnya, peserta didik kelas 12 sudah mampu berinteraksi dan lancar menyampaikan pendapat tanpa ada hambatan dalam berkomunikasi bahasa Inggris. Akan tetapi ternyata faktanya yang saya hadapi pada peserta didik kelas 12-8 SMA Negeri 2 Nrekang, ternyata sebahagian besar dari mereka masih belum lancar berkomunikasi dalam bahasa Inggris, bahkan tidak mampu merespon pertanyaan-pertanyaan dalam teks bahasa Inggris. Berdasarkan hasil asesmen formatif di awal pembelajaran semester ganjil pada tanggal 18 Juli 2024 di kelas 12-8 SMA Negeri 2 Nrekang, khusus materi membaca teks discussion, ternyata siswa kurang tertarik belajar karena teksnya lumayan sukar untuk ukuran mereka. Setelah memberikan LKPD, ternyata respon peserta didik sangat kurang. Hanya sekitar 7 dari 35 peserta didik yang dapat menjawab soal teks tersebut dengan tepat. Menghadapi situasi dan tantangan tersebut, saya mengajak peserta didik membuat project based learning berupa media dengan mencari informasi tentang sebuah negara. Peserta didik setuju dengan ide tersebut, termasuk merancang dan membuat media secara berkelompok. Informasi yang harus ada dalam negara antara lain nama negara, ikon negara, bahasa yang digunakan, bendera negara, mata uang, makanan khas, baju adat, tempat wisata, perguruan tinggi terkenal, adat istiadat, dan berbagai informasi lainnya. Now you have done well your product, your country, and you are going to introduce to other visitors. And it is time for you to visit another country. Don't forget to ask as much as possible information about the country. Okay? Are you ready, guys? Ready. Let's go traveling. So welcome to Paris. You will see the city view of Paris before when you touch down the airport. So, you know what it is, yeah? Oh, hello. You can see here and text me when you need to know some information to be try to answer inshallah. Can you give me any information of the Turkey? Yeah, we have a plan to go together into Paris. Can you give us a destination? As the right person. So the first thing I would recommend you, if you come to Paris, I would recommend you this Eiffel Tower. It's like a lovely icon, one of the world's most icon in the world. Like everyone knows Eiffel. Do you know Eiffel Tower? Of course. Yeah,
Right, you have to come. So it's Evikawa is the location is like in the middle of the Paris city. So you don't need to pay. Ohio. Ohayou gozaimasu. This is a beautiful country. What your recommendation for tourists in here? In here, our recommendation is Gunung Fuji or Fuji Mountain. In here, there is a weather that so much tourists want to go in here to take a photo. Yes, our dad. Yeah, our dad, our mother. Yes. We have that. And Tower of Pisa and There are University of Florence, University of you can read in here, University of Padua, and Okay, and I'd like to hear some of you about your feeling during traveling all over the world. I feel so happy and feel so like I learned new information from this way to learn. In my opinion, study with pop up. I feel so much interesting, fun, and enjoying, and maybe little nervous to introduce the country. I like to thank for giving me time, and I would like to say my opinion. I think this way of learning is very unique and interesting. I really appreciate that Miss Adija can think the way to learn like this, because sometimes learning alone and in a text is feel really boring. So I think this is a very good way and enjoyable way to learn. I can learn many things like the name of country, language, their food, their culture, and many things in an interesting way, and I really like it. I really love our activity today. I can see your reaction, awesome, funny, and I think you enjoy the class, yeah? Okay, so thank you very much for all and see you next time. Yang sudah dilakukan harus didiseminasikan. Jadi kemarin saya lobby Pak Dr. Sofia kasih kesempatan untuk diseminasi karena ini momen yang luar biasa. Ya, ada. Tapi syaratnya harus berbahasa Inggris. So I say good morning Mr. Arman. Yeah, welcome to my country. Oh, you are from Indonesia? Yeah, I am Italian. Kan negara-negara yang mereka kunjungi tentunya dalam bahasa Inggris. Jadi diagrama, jadi ini ditarik kalau tidak berbahasa Inggris. Bapak Ibu guru hebat, melalui pembelajaran project based learning yang dirancang dan dibuat oleh siswa berupa diodrama, flashbook, scrapbook, dan maket, saya percaya dapat meningkatkan rasa percaya diri dan mandiri siswa dalam berkomunikasi bahasa Inggris. Semoga menginspirasi Bapak Ibu guru. Tetap semangat dan mari terus berinovasi untuk pendidikan yang lebih baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.